Nĩ Gladys Muthini Kirire uria ni wa ukuru wa miaka 29 na muhuri wa biashara mwena wa Delmonte Thika ari gitanda-ini thibitari-ini imwe mwena uyu kuria arahonia nguraro cia guthecangwo na kahiu ni mundurume mwendwa wake Undu mokaya mucuki uria ni abithaa wa borithi a wathani. Ari na ruo ruingi, Gladys uria ni nyina wa ciana igiri ni ataririe uria mundurume uyu arekinyirie muciini gwake kiroko kiira ota mutugo na kumuria amutaririe gitumi gia kuingira sacco mugaru na wendi wake undu uria uracungiriirie we kumutharikira na kahiu. Akanigonga na hiyo meza. Mwenye alinigonga meza akachukua glass. Akanigonga na hiyo glass ikagonga meza ikamurudia. Akarudi tena akachukua. Sasa amenigongesha chini. Sasa hiyo nikapoteza fahamu. Akachukua kisu akanikata hapa kwa hii mkono. Igeria riake ria kwihitha kuri aria mariganitie ritinagia na maciaro kuona abithaa uyu na uria wiganaga gukorwo iguru ria watho aramumire thutha na guthie na mbere na kumuhura. Kufika tu hivi wa jirani yangu akinifungia kwa mlango akakanyaga hiyo mlango yote akavunja akaingia ndani. Kuingia kwa ndani alikuwa ametoka kwangu amenifuata na ile kisu. Wakamshika nikatoka tena nje akavunja hiyo nikafungiwa kwa bedroom akavunja hiyo mlango ya bedroom. Ari na guoya muingi Gladys akahoya thirikari guikia mundurume uyu ngono niguo akorwo ari kionereria kia ati gutire mundu wi iguru ria watho. Mimi niliripoti kwa security ya Delmonte ajashikwa ako tu free. Riu family ya Gladys itongoretio ni muru wa nyina Janulis Mutuakirire ikihita kwa kuhumuka nginya riria kihoto kirioneka. Justice ifanyike, doesn't matter ukiwa AP. Alisema AP walikuwa wametrainiwa, polisi anatrainiwa kuua, kazi yake ni hiyo na licensed kuua, so hiyo ndio shida. Uhoro uyu ugikirwo mukonde ni OCPD wa Gatanga Beatrice Kiraguri na njira ya thimu augite uthuthuria ni urathie na mbere na nginyagia riu mundurume uyu ndari araikio ngono kuona ni athiete riuriro undu uria utumite Gladys akeherio thibitari-ini nene ya Thika nginyagia thibitari-ini ingi iri njira ya kumuhe ugitiri. Handu-ini ha Kameme TV riakwa ni Ngigi wa Kinyanjui.